Apêl Uned Cemotherapi Bronglais. Gwireddu breuddwyd. Mae yna ymgyrchoedd rif y gwlith i godi arian at ryw achos da neu gilydd, ond y tu ôl i bob un, mae yna rhywun efo gweledigaeth, brwdfrydedd a thân yn ei fol. Yn achos Apêl Uned Cemotherapi Bronglais, Dr Elin ydy'r person hwnnw. Mae Dr Elin yn byw ar fferm ym Mhenegoes ger Machynlleth, gyda'i gŵr Iestyn a'r plant, Mari a Thomas, a hi ydy ymgynghorydd oncoleg ysbyty Bronglais. Roedd yr angen am leoliad pwrpasol ac addas ar gyfer trin cleifion a chancr yn amlwg i Dr Elin o'i diwrnod cyntaf fel meddyg ifanc yn yr ysbyty. Roedd y cleifion yn cael eu trin yn yr ystafell ddydd ar y ward oncoleg pan gychwynnais i, ac yna cawsom i'n symud i ystafell yn yr uned stroc. Roedd hyn i fod dros dro, ond ar ôl rhai blynyddoedd, daeth yn amlwg i mi ac i'r staff nad oedd hyn yn ddigon da. Doedden ni ddim yn gallu rhoi'r gwasanaeth roedden ni eisiau. Doedd dim preifatrwydd i'r cleifion, doedd dim rheolaeth heintiau, roedd pawb a'i frawd yn cerdded drwy'r lle tra roedd y cleifion yn derbyn triniaeth. Mae'r rhestr diffygion yn rhy hir i'w hadrodd, meddai Dr Elin. Roedd gan ysbytau Hwlffordd, Caerfyrddin a Llanelli eu hunedau cemotherapi priodol, ond roedden ni yn Aberystwyth yn dal i gampio yn yr uned stroc. Pan agorwyd yr uned newydd yn ysbyty Llwyn Helyg Hwlffordd, manteisiodd Dr Elin a Rhian Jones, y brif nyrs cemotherapi, ar y cyfle i fynychu'r diwrnod agored, gan wybod byddai Mr Stephen Moore, prif weithredwr bwrdd Hywel Dda, yn bresennol, ynghyd ag uwch swyddogion eraill y bwrdd iechyd. Llwyddodd i gael gair efo fo, a chael addewid ganddo y byddai rhywbeth yn cael ei wneud i wella'r sefyllfa ym Bronglais. Tua'r adeg yma, cychwynnodd gasglu arian ar gyfer yr uned, a llwyddodd i godi 20,000 o bunnoedd mewn cyfnod cymharol fyr. Dros y blynyddoedd, roedd cyn-gleifion hefyd wedi rhoi arian i'r uned, fel arwydd o'i gwerthfawrogiad am driniaeth yno. Erbyn 2017, roedd y cyfanswm wedi cyrraedd 800,000 o bunnau, a chysylltwyd â'r prif weithredwr eto. Ond roedd popeth yn symud yn araf dros ben. Yn ôl y sôn, os ydych chi eisiau rhywbeth wedi wneud, yna peidiwch â disgwyl wrth neb arall, rhaid torchi llewis a mynd amdani eich hun. A dyna wnaeth Dr Elin. Penderfynodd redeg ras heriol 10K Abersoch i godi arian at yr apêl, gan gyhoeddi ei bwriad ynghinio ledys Bro Ddyfi. Casglwyd 800 punt yn y cinio pnawn hwnnw, a dyna gychwyn arni. Rhoddwyd eitem yn y papurau lleol, yn datgan ei bod yn chwilio am noddwyr, a dechreuodd yr arian lifo i mewn, nis cyrraedd cyfanswm o 12,000 o bunnau erbyn diwrnod y ras. Cododd gyfanswm o 19,000 o bunnau yn y diwedd. Ond yn fwy pwysig, llawer mwy o ymwybyddiaeth o fewn dalgylch ysbyty Bronglais. Nad oedd y bwrdd iechyd yn falch iawn o'r coeddusrwydd, doedd hi ddim yn hir cyn iddynt gytuno i gefnogi ymdrechion Dr Elin. Ond byddai'n rhaid ariannu'r gwaith gydag arian elusennol. Roedd disgwyl i'r apêl godi 80% o gost y gwaith. Codwyd 250,000 o bunnau yn ystod y flwyddyn honno, 2018. Swm anferthol mewn ardal gyda phoblogaeth a chyflogau isel. Mae enghreifftiau yn y gorffennol lle mae arian wedi godi'n lleol ar gyfer gwasanaeth adnoddau arbennig i'r ardal honno,
ac yna'r ddarpariaeth honno wedi cael ei symud i rywle arall am hen amser. Nid felly bydd hi yn yr achos hwn. Mae Dr Elin a'r tîm oncoleg a hematoleg yn benderfynol mae cleifion ysbyty Bronglais fydd yn elwa o arian ar Apêl, ac na chaiff yr uned i symud o Aberystwyth yn y dyfodol. Gan fod yr Apêl yn gorfod ariannu 80% o gostau'r prosiect, nid bwrdd iechyd hywel dda fydd ei berchen fel y cyfryw. Mae'r arian yn cael ei reoli gan y Comisiwn Elusennau, a dim ond yn yr ardal hon gellir ei defnyddio, meddai Dr Elin. Yn 2022, lansiwyd apêl gyhoeddus i godi 500,000 o bunnau. Roedd pobl tipyn mwy gofalus gyda'i harian yn dilyn Covid, ac roedd y targed yn ymddangos yn dipyn o her. Ond, daeth Iestyn gŵr Elin i'r adwy gan ofyn am help gan ei ffrindiau yng Nghôr Meibion Machynlleth. Roedd yr ymateb yn syfrdanol. Trefnwyd 7 feics o Gaergybi i Gaerdydd, gyda thua 10 ar 20 o aelodau'r côr yn cymryd rhan. Dyma daith galed iawn. Taith oedd yn seiliedig ar gyfeillgarwch arbennig y bechgyn, y naill yn annog ac yn cefnogi'r llall ar hyd y ffordd. Bu'n brofiad ysbrydol ac emosiynol iawn iddyn nhw. Synnwyd hwy gan heilioni a charedigrwydd pobl ddieithr ar hyd y daith. Yn neuadd y pentre yn Llanwrthwl, bu gwragedd yr ardal yn paratoi cinio i'r bechgyn, a rhoddwyd 300 punt ganddynt i'r apêl, na fyddai pobl Llanwrthwl yn elwa dim o'r uned cemo newydd. Cafodd y gefnogaeth yma ei hailadrodd droion gan unigolion a chymunedau, o'r gogledd i'r de. Codwyd 99,400 punt yn sgil y daith, a rhoddwyd 600 punt o goffrau'r côr mwyn gwneud cyfanswm o 100,000 o bunnau. Sialens ar apêl i godi 500,000 punt o fewn blwyddyn, codwyd 800,000 o bunnau mewn 8 mis drwy waith caled y gymuned eang. Felly, mae dros 2.2 miliwn o bunnau yn y coffre erbyn hyn, o ganlyniad i gyfraniadau bach a mawr, pobl yr ardal, ac i egni eithriadol Dr Elin a'i dyfal barhad i gael y maen i'r wal. Bydd gwaith adeiladu'r uned newydd yn cychwyn dros y Pasg eleni, a rhagwelir y bydd y cleifion cyntaf yn cael ei derbyn ym mis Gorffennaf 2024. Mae gweld hyn yn digwydd yn hwb aruthrol i ni'r staff, meddai Elin. Rydyn ni bron yna. Wrth gwrs, mae costau popeth wedi cynyddu, ond rydyn ni'n ffyddiog y byddwn yn gallu codi rhagor o arian os bydd rhaid. Rydw i a'r tîm wedi bod yn ddreinen yn ystlys y bwrdd iechyd, do. Ond, oherwydd caredigrwydd a heilioni y gymuned, mae hyn oll wedi digwydd, meddai. Mae wedi bod yn fraint cael bod yn rhan o'r holl beth. Os hoffech chi gyfrannu at apêl Dr Elin, cysylltwch â swyddog codi arian ysbyty Bronglais.